Bonjorn a tots e a totas e planvenguda dins aquela vidèo per la fin del segond mes de mon defís d'occitan. Donc, l'occitan es ma lenga regionala, es parlada dins lo sud de la França. Per aqueste mes ai pas trabalhat regularament, per çò que ai pas totjorn lo léser de trabalhar, e aquesta annada soi professor principal d'una classa de tresena, e donc i a fòrça de trabalh a far per alentorn de l'orientacion de los escolans, e donc ai pas totjorn lo temps d'estudiar mon occitan. Mas pendent las vacanças de Pasca, aguèri mai de temps, aguèri lo léser de trabalhar un pauc mai. E per exemple, pendent los viatges en veitura, ai escotat fòrça de podcasts sus Ràdio Lengadòc. E donc, es un bon biais d'estudiar dins la veitura. E donc, escotèri de podcasts coma lo L'Agaish del Clamenç, La Fogassa Salada o, cossí s'apèla? E Biais de dire. E donc, la màger part del temps son podcasts sus de tèmas modèrnes, donc fa plaser de veire que l'occitan es pas una lenga qu'es tornada sul passat, es tanben una lenga modèrna, e donc per ieu es un bon biais per aprene de mots e du vocabulari modèrne. E tanben pòdi dire que pendent aqueste defís ai mai escotat de podcasts o la ràdio en occitan, e donc ai fach mai de comprension orala, e es una bona causa, e aquel exercici m'agrada plan. E una autra causa, donc, pendent las vacanças, anèri a Perpinhan e amb ma familha, e ai vist que dins las ruas, las placas de rua son escritas en francés e tanben en catalan. E donc, coma lo catalan e l'occitan son doas lengas que se semblan, èra plan aisit per ieu per enténer las placas. E donc, es pas la meteissa causa aquí dins ma region. I a de còps, quand entram dins un vilatge, i a escrit lo nom del vilatge e tanben lo nom en francés, e tanben i a escrit, per exemple, Marmande, e aprèp i a escrit, e dejós i a escrit Marmande, vila occitana. Mas aprèp es tot. E i a pas tant de placas coma a Perpinhan. Mas ai recebut un messatge de mon professor d'occitan per dire que dins dos jorns, lo dimècres 8 de mai, i a l'inauguracion de la primièra placa de rua a Bordèu, e que donc aquesta rua va se sonar rua Boquièra, la rue des Bouchers. E donc es la primièra placa, e espèri que i aurà d'autras placas atau. Per lo pichon de Fis, èra lo 5, ja. Oh, lo 5, ai pas tròp trabalhat, per çò que, bon, i a totjorn una excusa. E mon excusa èra que èri en vacança e donc aviái pas mon ordinator per picar las frasas. E donc ai escrit de frasas sus du papèr, e aprèp, quand foguèri a l'ostal, ai picat los frauses sur l'ordinador, mas ai pas tròp escrit de frasas. Sabi, per lo darrièr mes, sabi pas tròp çò que va se debanar. E espèri que vau aver d'autres pichons defis, al mens dus. E donc sabi pas çò que vau a far. Mas pensi que vau continuar a escotar de podcasts per çò qu'es lo mai aisit per ieu. Lo mai aisit. E donc vos soaiti bèl astre per la seguida e la fin d'aqueste defís. E donc vos disi al fin del mes per benlèu una conversacion amb mon professor d'occitan per provar que vòli aver una longa conversacion amb una persona que parla plan l'occitan. E en atendent, vos disi donc adishatz e portatz-vos dreits e fièrs.